Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, піс ам хығырарбыс кічіг палаларға пазылған чоғысты. Аны тимнеен Ольга Абумова, Тирігіс олған садының воспитателі. А ол «Сизігі чох кӱҷігес» адалча нымах. Пу сығарысты «Ноға ноғаҷахтар» «Хакас чирі» газетада сығысхан кизек, я, приложение тіпчелер аны, я. Наталья Тюкпеева мыны чарыхха тимнеен. Че амды хығыр кӧрелер Ольга Абумованың чооғын. «Сизігі чох кӱҷігес». Иртен иртӧк хап-хара кӱҷігес усхун парып, іҷезін читір салтыр. Кӱҷігес сағын салған: «Йо, кем минің іҷем, ундут салғам. Кичее пілгем, че пӱӱн пілбинчем, іҷемні тілирге парарбын». Іди ол адай уязынаң сығып, хайдар даа парарын пілбин пастыр сыххан. Чолда ағаа таңах піспиҷектерінең тоғас парған. «Син минің іҷем?» — сурған кічіг хара кӱҷігес. Таңах кӱҷігес тее піспиҷектері ӱчӱн хорғып, хахлап сыххан: «Хе-хе, мин таңахпын, чағын пастырба чӱгӱр мынаң». «Че минің іҷем нимес полтыр», — хаңзып, анаң ойлаан кӱҷігес. Іди ол атапчатхан ӧскіҷекке тоғас парған. «Син минің іҷем?» — сурған ол. «Мин ӧскібін, андағ сӧстер ӱчӱн мин сині амох сӱзібізербін», — мелеен ӧскі. Мӱӱстіг пазын тӱзіріп, че кӱҷігесті сӱзерге маңнанмаан, ол ойлапсхан. «Син минің іҷем?» — сурған кӱҷігес хайдағ-да хынығ марха осхас тумсухтығ кӧлбедең нимеде чаплада чіпчеткен пір аппағас малдаң. «Хурю-хурю, чох, мин сосхабын, мағаа азыранарға харығ полба». Кӱҷігестең кӧлбезере айланып чоохтанған сосха. Кӱн харағына от аразында сіліг тоғылах, сарығ харахтығ, ах сағайлығ, хайхастығ аңҷых чат салтыр. Кӱҷігес ағырин китеніп, ол аңҷых сара чағын пастырған. Анаң кинетін от аразынаң секір киліп, хысхырып сурған: «Син минің іҷем?» Ол сӧстер соонаң олаң алыс парған. Амды ол андағ сіліг кӧрінмеен кӱҷігеске. Харахтары харал парған, тӱгі паза хузыри турбай парған. Пилі теерпекчілі тоғылахтан парған, амды ол айнаҷаға тӧӧй пол парған. «Уф! Мин хоосхабын!» Кӱҷігестің хулаан тырбахтабызып, сидензер сегіріп чіт парыбысхан. Кӱҷігес хомзынғанына харасхы чылығ хазаазар кір парған. Анда ол ылғаан. Ниме-де чылығ аның пазын сыйпаан. Мӱӱстіг чоон ниме кӱҷігесті айап чалғаан. Кӱҷігес чӧчіп парып, иң харасхы пулуңзар кір парған. «Кемзің син?» — тітіреп сурған кӱҷігес. «Мӱ, мӱ, мин інекпін. Ылға ба, иркеҷек, минең хорыхпа, мин сағаа тиңмеспін. Хайдағ синің чобағ пол парған?» — чохыр інек амыр сурған. «Мин іҷемні читір салғам. Иртен усхун килгем, ол чоғыл. Аны кӧргілеп, хазыр таңахха, мӱӱстіг ӧскее, харым сосхаа паза хорғыстығ хоосха учурап парғам, че іҷемні таппаам», — хаңзып чоохтанған кӱҷігес. «Хайдағ син сизігі чох кӱҷігес», — кӱлініп амыр чоохтанған інек. «Синің іҷең адай, иртен ол чазызар пістің ээзібіснең хада тоғынарға парыбысхан. Ол хой хадарча. Хапчығай ибіңзер пар, ол ӱр ниместең сині эмізерге чиде тӱзер». «Улуғ алғыс, інегес», — саламаңзыри ибінзер ойлаан кӱҷігес. Анда аны іҷезі сағып турған. Палаҷахтар, хаҷан даа іҷе-паба чох ибдең парбин турыңар. Ольга Абумова, Тирегіс олған садының воспитателі.